Oh, di Pejati pada, Mas. Ampun. Ampun, ampun. Pacang masang mik bener kan, bener. Inggih, mapi daweg titiang uleman makasami santukan niki Ratu Pranda sampun puput ngastawa indik pamargi pangingsahang. Sané mangkin atur titiang jagi matetangan nyarengin ngingsah atur titiang uleman. Kaping ajeng, Jero Mangku Dalem Taman Sari, nglantur Jero Mangku Dalem Désa Gaduh, nglantur Dalem Batur, nglantur Jero Mangku, wus nika atur titiang saking Moncol, Jero Kajana, sareng Jero Keluarga. Nggih, tangkil nggih, sané mangkin tetamuan. Nggih, atur titiang. Betul. Sané tiosan, sané kénten panitia prajuru, mangda paling kangin nggih, mangda majajar. Nggih. Titiang nunas. Sampun. Nggih, Nggih, mangda sami nggih, warga agung Banjar Anyar, mangda sami polih ngingsah nggih. Satu, satu. Ya, Dut. Wénten salah siji bangsa pangasepan siji. Maju apa pangasep itu, sih? Sih, ngapa, ngapa, bilah. Lanjut, Margi, nggih. Tinggal ya, tinggal ya. Oke, sambil makenyem, nggih, lakukan kata nyata karya duwene, nggih, pada lancar, rezeki, murah, pada sambil. Jadi, Bu, kalian jangan lagi. Eh? Sing, dinas ada temen aku, sing lu jadi pekakak, Bu, kalian tuh jadi. Oh, ya, sing lah. Tanya wiranya kan, cari layang wadon, gitu. Ada yang sabar, lalu dereng nih, Kak. Yo, nak kalian apa kalian? Oh, jalan ya, jalan. Ada yang tuh kalian apa kalian? Ada ngori moyo jero, ada mari jalan. serati dué, pesucian dué né. Ambil bakta mriki nggih, pesucian. Pesucian tigasan jangkep nika nggih. Nggih. Nggih, penyulangan demen. Pertanyaan sekilan pada tegak. Kedep, kedep, Kayan. Kedep apa kedep, kedep? Misiang kénténé daksina tekak nggih. Tuh. Makenyem nggih, makenyem, makenyem, makenyem. Ampun kéné ica, suéca Ida Betara. Penyulangné nyamping dumun. Nah, iki tasa linggih.